وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. МаьхӀдар лаьцна дийцахьара аьлла дара хаттар, юха шайх Зуьнгахь Ӏалванис. Цо аьлларг дешнера ша, цо цхьацца хьадийцаш бохург дацар бу аьлла. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Дуьххьара вайна хаа дезарг ду, шайх Сулайман Ӏалвани, шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифи уьш дӀабахна болу Ӏеламнехан, церан усулаш тӀехь, церан основаш тӀехь бу уьш. Цундела хьадис Ӏилмангахь Ӏеламнах хаа декхар бу, уьш Ӏеламнах. Муташаддидин олу церан хьадисаша, церан хӀиттина условиша чӀогӀа ю церан, бехкамаш чӀогӀа бу церан. Цара хьадиса, шайн хӀиттина болу бехкамашех, билмашех чекхдаьлча бен хьа ца оьцу цара. Цунна чекхдаьлча бен цара иза хьадиса сахьихь ду ца олу цара. Цундела, и санна тӀехь Ӏали ибн Мадини, Яхья ибн МаӀини, Бухари, Муслим, Абу ЗурӀа Рази, Абу Хьатим Рази, имам Ахьмад, дуккха бу уьш. ТӀаккха шолгӀа берш, мутавасситин олу, юккъехь берш. Дукха чӀогӀа а боцуш, дукха кӀеда а боцуш. Иштта шу кхозлагӀа берш мутасаххилин олу, царах Ибн Хьиббан валу Ӏеламнах кхин берш баккха бу. Цара кӀеда берш хьадиса, условиш чӀогӀа ца хуьлу церан, шуруташ чӀогӀа ца хуьлу церан. Цундела дӀабахна болу хьадис Ӏилмангахьа, салафашех хьахийна болу дешна наха, церан основаш тӀехь бу уьш, цундела цара хьадиса атта хьа ца оьцу. Церан бехкамаш чӀогӀа бу церан, шурут чӀогӀа ю церан бехкар. Цундела шайх Сулайман Ӏалванис я Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис хьадис сахьихь ду аьлли, хьайн паргӀат хьаэца мегар ду хьуна. ТӀаккха цара гӀийла ду аьлли, тӀаккха гӀийла ду аьлларг гӀийла ду иза, иншааллахӀ. Амма цхьаболу Ӏеламнаха и сахьихь ду аьлла, карадийр ду хьуна. Цундела цо дукха хьадисаш цо гӀийла до. Вайн цхьацца хьадисаш хьахор ду, церан хьокъехь, МаьхӀди хьокъехь деана долу. Масалан, Бухари, Муслим чохь ал-МахӀди аьлла хьахийна вац иза. Цу чохь амир аьлла хьахийна ву иза. Масалан, Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху, дийцина хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: كيف أنتم إذا نزل ابن مريم وإمامكم منكم. Муха хир ду шу, аьлла, боху, муха хир ду шу, муха хета шуна, боху, самаьӀ доцу, Ӏийса ибн Марьям, Марьям кӀант Ӏийса охьавоьссинчу хенахь, имам шуна юкъера волуш аьлла. Шу хьасташ санна хир ду иза, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Бухари, Муслим чохь ду. Иштта Сахьихь Муслим чохь ду хьадис Джабир, радияллаху Ӏанху, цо далийна: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Пайхамарс олуш хезара шена: لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق. Нийсонан тӀехь тӀом беш йолу, нийсо дӀахӀотто гӀерташ, Делан дош дӀахӀотто гӀерташ, бакъо дӀахӀотто гӀерташ, бакъонан тӀехь тӀом беш йолу тоба сан умматехь массо а хенахь а хир ю, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа зама а йогӀур яц и йоцуш. ظاهرين, тоьлуш болуш. إلى يوم القيامة, къематде тӀедаллалц аьлла. قال, тӀаккха цо элира: فينزل عيسى ابن مريم, тӀаккха Ӏийса ибн Марьям охьавуссур ву, Ӏалайхиссалам. فيقول أميرهم, церан амир ву, и тоба яра, и нийсо дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгуш хилла, и хьавале дуьйна, Ӏийса гучувале дуьйна хилла тобано, церан амиро эр ду: تعالى صل لنا, хьавалахь тхуна хьалха а валий, ламаз дайтахь аьлла, Ӏийсага эр ду цо, Ӏалайхиссалам, церан амиро. ТӀаккха амир эццахь вуьйцург Ӏеламнаха хӀун аьлла, иза МахӀди ву аьлла цигахь. Дуккха Ӏеламнаха аьлла. فيقول, цо жоп лур ду Ӏийсас, Ӏалайхиссалам: لا, хӀан-хӀа, إن بعضكم على بعض أمراء. Баккъала шу, шуна юкъе цхьацца берш хила безаш бу, шуна юкъера вукхарна тӀаьхьа амир. Царна хьалхаваьлларг шуна юкъера хила везаш ву. تكريمة لهذه الأمة, хӀокху умматан лерам беш. Цундела Ӏийса, Ӏалайхиссалам, веача, иза тӀаьхьахӀоьттина хир волуш ву, хьалхавер волуш вац иза. Цундела хьадисо хӀун гойту хьуна, МахӀди хьалха хир ву, тӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа хир волуш ву. ТӀаккха хьадисаш хьо кега волавелча, Ӏеламнаха къамеле хьаьжча, хьуна хӀун карадо, дуьххьара МахӀди дуьххьара гучувер волуш ву. ТӀаккха Дажал гучувер волуш ву, тӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, охьавуссур волуш ву. Ӏийса Ӏалашо хӀун ю? Иза Дажал а вуьйр ву цо, тӀаккха хьакхарчий а йойур ю цо, керстанийн жӀара яц, жӀараш а йохур ю цо аьлла. Цундела Вукху хьадисашкахь вайна хӀун го, тӀаккха цхьацца хьалдуьйр ду вай цхьацца хьадисаш. ТӀаккха Ӏеламнаха имам Ахьмад, Тирмизис, Абу Давудс далийна хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «لا تذهب أو لا تنقضي الدنيا». Дуьне дӀадер ма дац аьлла. «حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي». ХӀара Ӏарбой бац, царна церан паччахь хиллалца цхьа къонах сан цӀийнан тӀаьхьенах волуш. Пайхамар тӀаьхьенах волуш стаго и Ӏарбошна и паччахь хиллалц, церан эла хиллалц, цо шен караберза баллалц, къематде дӀахӀуттур дац аьлла цо. ТӀаккха: «يواطئ اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي». Цуьнан цӀе сан цӀе цхьатерра йогӀуш, сан цӀех терра цӀе хир ю цуьнан, сан ден цӀех терра цуьнан ден цӀе хир ю. Эцу меттехь хӀинца шайх Сулайман Ӏалванис, Дала маьрша ваккхийла, паргӀат ваккхийла, цо хӀун боху, сан цӀе цуьнан цӀе цхьатерра хир ю боху болуш ду эцу кхаччалц хьадис. Амма сан ден цӀе цуьнан ден цӀе цхьаьна хир ю аьлла долу меттиг яра и, иза зияда ю иза. Иза гӀийла ю боху цо. Делахь а муха гӀийла хилча а боху ду вай. Вайн хаьа, пайхамаран тӀаьхьенах волуша, цхьаболчара Хьасанан тӀаьхьенах аьлла, вукху хьадисашкахь даьхкина ду. ХӀара ву иза Ахьлул Байт, пайхамаран тӀаьхьенах ву иза, цуьнан цӀе Мухьаммад, я Ахьмад хир ю цуьнан цӀе. ТӀаккха кхин хьадис деана цуьнан хьокъехь, Абу СаӀид Худрис далийна хьадисехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «المهدي», элира аьлла, «المهدي مني», соьх хир ву Мехди, шен тӀаьхьенах ву боху цо. «أجلى الجبهة», шуьйра хьаж долуш, «أقنى الأنف», бехо, ира аьлла Ӏеламнаха, мара болуш. «يملأ الأرض قسطا وعدلا», латта цо хьалдузур ма ду нийсонца, бакъонца, «كما ملئت ظلما وجورا», цул хьалха ша дуьзна ма-хиллара и латта зуламанца, харцонца. «يملك سبع سنين», 7 шарахь лаьттар ву иза. Иза Абу Давудс, Хьакимс далийна иза хьадис. Иштта цхьацца хьадисаш даьхкина: «يصلحه الله في ليلة», цхьана буьйсанна цо АллахӀ кечвийр ву аьлла. ТӀаккха иза шайх Сулайманца иза хьадис а гӀийла до цо, буьйсанна кечвийр бохург гӀийла до олу цо, хӀунда аьлча иза Ӏелам стаг хир ву, галвала йиш йолуш, нийса цхьацца хенахь, нийсалла цхьацца хенахь гал а волуш, хӀунда аьлча харцонах, гӀалатех ларбинарш пайхамаршка бац, иза пайхамар хир вац, олий. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха делахь хьаэцна кхин, хӀинца Хьафиз Ибн Касирс, ЗахӀабичо, Хьакимс цара, уьш АллахӀ тоба дина, эцу белхан кечвийр ву аьлла. Иштта кхидолу хьадисашкахь гучудо, и Медина тӀе, Маккахь гучувер волуш ву иза. Цхьаболу хьадисаш даьхкина иштта, шаркъ, с востока хьавогӀур ву иза, тӀаккха Медина тӀе вогӀур ву аьлла. Медина тӀера يعود عائدا إلى البيت аьлла ду, Медина тӀера ша Макка хьавогӀур ву аьлла. Цунна Ӏалашо фитнаш юкъера ара а ваьлла, иштта АллахӀна Ӏазза ва Жалла Ӏибадат деш Ӏийр ву ша аьлла, оцу КаӀба йист тӀехь аьлла, иштта дӀавахана хир волуш ву иза. ТӀаккха цигахьа наха хьо хьалхавала веза аьлла, хьалхавоккхур ву аьлла ду иза. Цо ша хьалхаваьлла, ша вуьйцур вац, наха хьалхахӀоттур волуш ву аьлла. ТӀаккха цунна дуьхьал эскар догӀур долуш ду, эскар Шемара аьлла ду, цигахь дуьхьал эскар доуьйтур ду цунна. Маккан Мединатан юкъе кхаьччу хенахь и латта бугӀур болуш бу уьш, латто дӀакхоллар болуш бу уьш. ТӀаккха пайхамар хӀусамнана, радияллаху Ӏанха, цо хаьттинчу хенахь: «ХӀей Делан элча, царна юкъахь нуьцкъалш араваьккхинарг хир ву, новкъахь царна тӀаьхьахӀоьттинарг хир ву, ша хӀун леладо ца хууш хир ву», аьлла. Ша верг дакъаза вер ву уьш, хӀаллакьхир ву уьш аьлча, ша верг лийр ву, амма шайн нийятиг хьаьжжина къематдийнахь гӀовттур бу уьш, аьлла. Эцу меттехь бусалба нахана билгалдер ду иза Мехди вуй. ТӀаккха цхьаболу наха дуьхьал тӀом а бийр бу цунна, цхьаболу наха тӀаьхьахӀуьттур бу. Мехди тӀаьхьахӀиттина болу наха, уьш дуьненан хӀума кӀезиг хир ду церан, рицкъ кӀезиг хир ду церан. Оцу хенахь Дажал гучувер ву, Дажал тӀаьхьахӀиттина болу нехан дуьнен хир ду, рицкъ хир ду, шадерг хир ду, ницкъ хир бу церан. ТӀаккха и Йемен цу агӀор цига ша гучувер ву аьлла ду цигахь иза, Дажал цига гучуваьллачу хенахь 70 тысяч жуьгтий Асфахан олуш меттиг ю цигахь. Цигахь цунна тӀаьхьахӀотта кечбелла хир бу уьш, тӀаьхьахӀоьттур бу уьш аьлла. ТӀаккха дукхах болу цунна тӀаьхьахӀиттинарш зударий хир бу аьлла а ду. ТӀаккха дин дуьнен тӀехула чекхвер ву аьлла. Дуьххьара де шо санна хир ду, шолгӀа де бутт санна хир ду, Дажал. КхозлагӀа де кӀира санна, диъалгӀа денуш, кхидераш ма-дарра, иштта массо а метте кхочур ву аьлла. Макка-Мединат йоцург, Макка-Мединате чохь валлур вац, Маккахь Мединатехь цигахь маликаш ду ларуш. Цхьа хьадисашкахь деана ду, Мединате шина ламан тӀе, цхьана лам тӀе хьала а ваьлла, иштта дӀахьожур ву, чохь дӀахьожур ву аьлла. «هذا قصر أبيض، قصر محمد», аьлла. И пайхамар маьждиг тӀехь хьаьжна, хӀара ю-кх кӀай гӀап ю-кх, Мухьаммадан гӀап аьлла. Иштта эр ду цунах, замок бохург ду цунах. ТӀаккха хӀинца кӀай хилар дукха яц и кӀай йина. Цхьа 15 шо хьалха, мрамор. Цхьа бу Ӏеламнаха, и хьадис бух бу аьллачара, тӀаьхьа зама билгало ю олу Мединатера, и Макка-Мединатера маьждигаш кӀай ду-кх хӀинца. Цхьа мичча хьаьжча лекхара буьйсанна лепаш хуьлу-кх иштта ял тогар санна. Иштта Маьхьдина тӀаьхьахӀиттина болу нах, Маьхьди Шемахь хир ву, Шемахь керстанашца царна тӀемаш хир бу. Делахь а, и керстанаш Шемахь беш болу тӀемаш царна юкъахь Маьхьди хир вац аьлла, иштта хьахийна билгал, иштта Къуръан чохь, суннат чохь деана хӀума дац. Делахь а, билгалдолург хӀун ду? И нах тӀом беш хир бу цигахь, церан эмир хир ву, церан эмира Ӏеламнаха Маьхьди ву аьлла. Иштта тӀемаш беш болуш, Шемахь болуш, царна Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, охьа тӀеуттур ву, иза билгал хууш ду вай. Юха, хӀинца Шемахь лаьцна дукха хьадисаш ду, уьш вай дийцина дойр а дац. Делахь а вайна хаа дезарг хӀун ду: «إن فسطاط المسلمين يوم الملحمة بأرض الغوطة», бусалбанехан, хӀун эр, генеральный управление, генеральный штаб эр ду-кх вай. Бусалба керста вовшахлетта тӀом хир бу бохуш хезна-кх вай массарна дуьйцу, йовмал-малхьама олу цунах. Дуккха цӀий Ӏалаш вовшах, бусалба керста вовшахлеттачу заман чохь бусалбанехан управление церан фистӀотехь, церан бух болу меттиг, иза ГӀутӀа олуш меттигехь хир ду, بجانب مدينة يقال لها دمشق, Дамаск олуш гӀала йистехь аьлла. ГӀутӀа иштта хьахийна ю, Димашкъ хьахийна ю. ТӀаккха римлянашца тӀемаш хила безаш бу бусалбанехан. ТӀаккха хӀинца юха йовмал фатхьул малхьамати, фатхьул Къустантиния, фатхьул Къустантинияти, фатхьул Даджал, иштта хьадис ду, ас иштта, أو كما قال, билгал дагахь ца хаьа суна хьадис. Доцца аьлча, тӀом, чӀогӀа цӀийна Ӏенаш, бусалба керста Шемахь вовшахлетта безаш бу-кх. ТӀаккха уьш муха летар бу цу хьалха, Муслим чохь деана хьадис ду. ثم تكون هدنة بينكم وبين بني أصفر аьлла. Шуний, и римлянаш, Бану Асфар олу царах. Царна юкъахь тӀом сацабийр бу аьлла, бина барт хир бу шун юкъахь. ТӀаккха юха فيغدرون аьлла, тӀаккха цара и барт бухур бу. فيأتونكم تحت 80 غاية، تحت كل غاية 12000 аьлла. Иштта 80 флаг кӀел хьабохур бу, уьш хӀора флаг кӀелахь 10, 12000 волуш хьабохур бу шуна уьш аьлла. ТӀаккха вукху хьадисехь аьлла ду, шуй церий, ثم تكون, шуй римлянаший против общего врага, шайн масал, общего мостагӀа царна дуьхьала шу бина барт хир бу аьлла. فتنتصرون, шу туьйлур ду аьлла ду цигахь. فيقول الكافر أغلبنا الصليب аьлла тӀаккха. Керстаго эр ду, тхан жӀар ду тоьлларг, тхо ду тоьлларг аьлла, тхо бахьана долуш тоьлла аьлла. ТӀаккха бусалба стаго вуьйр ву аьлла ду, тӀаккха цара шайн барт бохур бу аьлла, тӀаккха иштта хьабохур бу шуна уьш аьлла. ТӀаккха уьш хьакхаьчча хенахь цара: خلوا بيننا وبين الذين سبوا من ديننا аьлла. Иштта тхуна юкъера, шуна дехьабовлуш, уьш хьало эр ду цара бусалба нахана. ХӀунда аьлча оцу римлянашна, и нах, царна юкъера нах бусалбанийн эскар юкъахь хир бу, иман дилларг. ТӀаккха уьш хьало тхуна эр ду цара, тӀаккха бусалба нах уьш дӀалур бац, тӀаккха уьш церан тӀом болур бу, кхаа дийнахь тӀом бийр бу цара. Цхьа тоба араваьккхар ю бусалба нах, уьш летар бу, уьш дӀакхаллалца, буьйсий тӀе кхаччалц летар бу, уьш бусалба нахе къар ца луш, керста нахе кхача ца луш, тӀаккха и тоба дӀакхелхар ю. ТӀаккха кхин цхьа тоба шолгӀа дийнахь араваьккхар ю бусалба нах. Иштта тӀаккха уьш буьйсий тӀе кхаччалц летар бу, и тоба дӀакхелхар ю. Фидаи чу бохуш бу-кх, Цул тӀаьхьа диъолгӀа, кхозлагӀа иштта ара а баьхна, иштта дӀакхаьчна, диъолгӀа шайн тӀаьххьара шайн ницкъ гулдина Ӏаш болуша, дин дуьнен тӀера бусалба нахана гӀо а деана, бусалба нах тоьлур бу. Дукха байна охьабехкина хир бу и керста нах цигахьа. Стигалара царна чӀогӀа хьоза дехьадалур ма дац, тӀем даьлла, дала а делла охьадоьжий бен аьлла-кх. Гергара волу 100 стагах цхьаъ бен ца вуьсуш иза. Обычно хӀума хир ду царна юкъахь аьлла. Иштта уьш Ӏаш болуша, шайн трофей дӀасакхаьчна болуш, шайн тарша, зайтун олуш дитте хьалаоьхкина а болуша, шайтӀо мохь тухур бу аьлла ду, Дажал воьссинчунна аьлла. ТӀаккха уьш сиха бойту, шун доьзал болчохь ву шуна Дажал аьлла, уьш бойту сиха юхабогӀур бу шайн доьзалш болчу, тӀаккха цигахь хир вац, хац мохь хир бу цо тоьхнарг. Цул тӀаьхьа царна баккъала Дажал гучуваьлла аьлла хабар догӀур ду. Доцца аьлча, тӀемаш бу хӀинца вай буьйцуш болу, Шемахь хир бу, цу юкъахь церан Маьхди царна юкъахь хила йиш йолуш ву, и Маьхди вала хила йиш йолуш ду. И точно билгала Къуръан-Суннат чу деана дац. ХӀунда аьлча билгала бу болуш ду хьадисашка хьахийнарг, амир аьлла хьахийна ву иза. Бусалба нехан амир аьлла. ТӀаккха Ӏелам Маьхди ву иза. Амма вайна хаа дезаш дерг ду, Ӏийсал, Дажалал шиннел хьалха хила везаш ву иза. И билгала долу вайна. ТӀаккха цул тӀаьхьа Дажал вусур ву, Дажал воьссинчул тӀаьхьа Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вусур ву, цо иза, уьш вӀовассале хьалха, аса хӀун до вай Дажална дуьхьал аьлла, бусалба нахаца барт бийр бу, дагаволуш хир ву Маьхди. Дагаволучу хенахь цара Ӏуьйра ламаз дина, дӀа тӀелетар ду вай цунна аьлла, уьш Ӏаш болуша, Ӏуьйра ламаз дина, Ӏуьйра ламаз, къамат далле, азан дина, шайн къамат дина, шайн ламаз дина, тӀелетар бу аьлла Ӏаш болуш, иштта вӀовсур ву аьлла ду цигахь Ӏийса, Ӏалайхиссалам. Шина малике белшаш тӀехь волуш, كأنه خرج من الديماس аьлла ду хьадисангахь, лийча-лийча ванна чу араваьлла стаг муха хир ву, коьрта тӀе охьаоьхуш хиш долуш. Иштта корта охьаластийша, и деза тӀулгаш охьаэгаш. ТӀаккха цунна вевзар ву и нахана Ӏийса, иштта берсте кхаччалц мешша хир ю цунна, юккъерчу дегӀахь хир ву иза, Ӏаржа хир вац, кӀай хир вац аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта бешнаш, жимма цӀий бос бетталуш, бешнаш йолуш аьлла. ТӀаккха цо неӀарш хьаяьлла аьлла, хӀорш тӀом бан гӀерташ бара, оцу Дажална дуьхьал. Цо неӀарш дӀайоьллуьйтур ю, амма оцуьнгахь, Ӏийсагахь Дала делла герз хир ду, хӀун герз ду иза? Цунна са деӀар. Муьлхха а керста цунна дуьхьал нисвеллачул тӀаьхьа, цунна дыхание дӀакхоччучу меттехь лала а лелла, дӀавер волуш муьлхха а керста стаг. Цунна дыхание бӀаьрг нахара лоцуш йолу меттиг оккху гена цунна са деӀара, цунна Ӏа юй, Ӏа багара хьайолуш, Ӏа оццул гена дӀавур ю аьлла. И гама гинна важа вадар ву цигахь. ТӀаккха цунна тӀаьхьа а веца, цо иза хьа а лаьцна вуьйр ву, Дажал, виъ а вина, копьё тоьхна вуьйр ву аьлла ву иза, виъ а вина, нахана дӀагойтур ду, хьовсал, хӀара стаг Дела вац шуна, хӀара леш адам ду шуна аьлла, цо дӀагойтур ву иза нахана. Цул тӀаьхьа дика дуккха догӀанаш даьхкина, латта цӀанлур ду, латта вайца дийцина хьадисашка бу хӀара, АллахӀа бертигаш хьагучудевр ду латтехь, бусалба дин, бусалба нах тоьлур бу латтехь, бусалба наха. ТӀаккха иштта, уьш бахки цул хьалха, цул тӀаьхьа Яъжуж-Маъжуж ян езаш. Яъжуж-Маъжуж еанчу хенахь царна дуьхьа хӀун дийр дара ца хууш бусалба нах, иштта цхьа лам тӀе хьалабаьхна хир, лекхачу метте хьалабаьхна хир бу Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа наха доӀа де аьлла, доӀа дина, оцу Яъжуж-Маъжужина дуьхьал цхьа а дам хир дац, дукха хир бу аьлла ду уьш. Царна лаг цхьа нани тесна АллахӀ Ӏазза ва Жалла уьш йойур ю. Цул тӀаьхьа дукха йолуш латтахь боьха хьожа хир ю. Цул тӀаьхьа цара иштта Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, доӀа де, хӀара латта цӀанде ала, тӀаккха иштта АллахӀа цо доӀа динчул тӀаьхьа стигалара хьозарчий а яьккхина, уьш хи чу, хӀорда чу дӀакхуьссур йолуш ю уьш, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀанаш догӀур ду, латта цӀанлур ду, дин латта бусалба нехан кара дӀалур долуш ду. Цул тӀаьхьа бусалба нах хир бу латта тӀехь дай. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Махьди шен обычно, шен естественный смерть ю, бала а белла дуьнен чуьра дӀабевр болуш бу. Ӏийса дуьнен чохь цхьаболчара 7 шо вехар ву аьлла, хӀунда цхьаболчара 80 шарахь аьлла. 90 шарахь аьлча, нийса дац, 40 шарахь аьлла. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла цигахь, 7 шо ду цигахь лууш дерг, хьалха цо даьккхина долу 33 шо долуш хьала айбина ву-кх и стигала. ТӀаккха вукху хьадисашкахь 7 хьахийна ду, тӀаккха иза ду цигахь лууш дерг аьлла. Иштта къовсам мухха делахь а дуьнен чохь хир ву, и дӀа а вер ву, иза Махьди иштта дӀавер ву. Уьш дӀакхелхар бу. Цул тӀаьхьа галдолаш, галдолаш, юха а галдала дезаш ду шадерг. Махьди волчу заман чохь цу нахана дуккха даьхни лур ду аьлла ду цигахь. Хийла цхьа стаг даьхни дӀагӀо аьлча, дӀадахьа стаг вогӀур вац, хийла стаг КаӀба йоцчу хьа а веана, хьаэца хьан даьхни аьлча, шен чу а вахана, шен коч хьа а лаьцна, шега ма-эццахь даьхни а эцна, деши дети а эцна, араволуш хилча, араволуш хилла, тӀаьххьара цо эр ду боху: «Со воцург цхьа а ма вац дӀахьош, ас хӀун до кхунах?» аьлла, охьадилла хьожур ву аьлла. ТӀаккха оха хьаэцнарг охьадиллича дац аьлла, хьан деш а дӀавохуьйтур ву аьлла. Ӏеламнаха аьлла, хӀунда ца оьцу, хӀун ду аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха хьадиса иштта прямой кхета деза вай аьлла. ХӀунда аьлча бехаш хир бу нах аьлла, иштта маьӀна даьккхина. Цхьаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла, тӀаьхьара заман билгалонаш гина, цигахь Мехди гина, тӀемаш гина, Ӏийса гина, Даджал гина, ва Яъжуж-Маъжуж, дукха хӀуманаш пайхамарс мел дийцинарг хилла гинчул тӀаьхьа, оцу дуьненан хӀуманга хьашт хир бац уьш аьлла. Эхартан ойла еш хир бу, цундела хир бац уьш, дуьненан хӀуманца чам кхийча. Иштта маьӀна даьккхина цхьаболу Ӏеламнаха. Муха делахь а цул тӀаьхьа Ӏийса пайхамар дӀавер ву, важа Мехди дӀавер ву, тӀаккха латта тӀехь бусалба нехан тар латта дӀалур ду, дуьненан хӀуманаш шортта хир ду, цхьа хӀума массо а. Цул тӀаьхьа галдолаш, галдаьлла дийш ду шадерг. Цул тӀаьхьа юха дин тӀера нах галбовлуш, галбовлуш, галбовлуш бу. Кхана тӀаьхьара заман чохь АллахӀ, АллахӀ беха, динах дойуш цхьа хӀума доцуш нах хир бу. АллахӀ, АллахӀ бохуш. ТӀаккха Абу Муса хаьттинчу хенахь: «وما ينفعهم ذلك», аьлла, Абу Муса хаьттина-кх, царна хӀун пайда бахьар бу аьлла. Аса АллахӀ, АллахӀ алар ву аьлла цо. «ويحك تنجيه من النار», аьлла цо, дакъазло йо хьуна. ЦӀарах кӀелхьарбоккхур бу уьш. Цхьана даш ву аьлла, кхин царна хууш хӀума доцу дела. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Жалла цхьа гӀийла мох хьакхийтина, церан синош дӀаоьцур ду, цхьа стаг ма валлара, ша верг велла дӀавер ву уьш. Цул тӀаьхьа керстаг верг латта тӀехь вуьсур вац, бусалба стаг хир а вац, тӀаккха керстанах эцу меттехь хӀинца паргӀато йилла-кх вай, хӀинца бусалба нахах паргӀат ду-кх вай аьлла уьш. Уьш паргӀат бойтучу кепара, уьш паргӀат ма бойлехьа, тӀаккха АллахӀа Ӏазза ва Жалла хӀара латта къематде дӀахӀоттийр ду цигахь. «إذا زلزلت الأرض زلزالها». И латта дегаделла, ластан дӀахӀоьттинчу хенахь. «وأخرجت الأرض أثقالها». Шен кийрахь долу декъе шадолу хӀума оцу латто хьал тӀекхоьссина, аракхоьссинчу хенахь. «وقال الإنسان ما لها», адамо аьллачу хенахь, хӀун хилла те оцу латтана, ма хьерадаьлла и аьлла хаьттича. «وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها», цу дийнахь цо дуьйцур ду шуна. Оцу латта шен букъ тӀехь наха мел лелла долу цо дуьйцур ду шуна. «بأن ربك أوحى لها», хӀунда аьлча АллахӀа цуьнга ала аьлла дела, дийца аьлла дела. Оцу меттехь вайна хаьа, мискъала зарратан хьан дина долу дика а карор ду, вон а карор ду, дакъалоцу АллахӀа тӀедогӀуш долу фитнашех лардойла вайн. Царна дуьхьал латта, фитнаш дуьхьал латта ийман деза аьлла Ӏеламнаха. И ийман а лойла вайна. Нийсонан тӀехь чӀагӀдойла вай, галдовларех АллахӀ Ӏазза ва Жалла лардойла вай. Мехди гучуваьлча цунна тӀаьхьахӀитта ийман а, доьналла а, собар а, майралла а лойла вай. Иштта, оцу Дажалех Ӏалашдойла вай, цунна тӀаьхьахӀиттарех, дуьненан хӀуманах АллахӀ Ӏазза ва Жалла лардойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.